Azmio Channel. So hari ini saya akan bawa satu kisah seram. Dan sebelum saya mulakan kisah seram hari ini, jangan lupa untuk subscribe dan like channel ini, karena subscribe itu berharga bagi saya. Okay guys, without any further ado, let's get into the story. Kisah seram yang pertama ini adalah kisah seram di kampung Ember. So, panggilan saya Mak Pon. Dan saya ni tinggal di Yishun. Masih ingat bait-bait lagu di Tanjung Katong. Pada zaman 60-an, ada sebuah kampung di kawasan Tanjung Katong. Namanya Kampung Ember. Rumah Mak di belakang kedai gudang air batu yang menjual air batu berukuran saiz A3. Saiz lagi air batu dia ya guys. Tinggal di Kampung Ember memang sangat banyak cerita misteri. Ini adalah satu cerita yang Mak alami. Ketika bulan puasa di zaman 60-an, umur Mak kita itu 8 tahun. Dan kakak Mak berumur 10 tahun. Satu lorong, maksudnya rumah berdepan dengan dapur. Tandas mandi jauh sedikit dari rumah kami, agak kena lalu 5 buah rumah jarak jauhnya. Wow, jauh kali tandas kalian ya. Saya rasa saya beli pampers sajalah. Sebab agak seram ya, jauh kalau malam-malam nak pergi tok-tok terbangun jam 12 malam. So, kakak Pon, kau nak sahur dengan kakak besok dan tengok seorang perempuan yang berada di dapur Cik Fatimah Hashim pada pukul 2 pagi. Panggilan dia Pon, aku ingat Pontianak. Kejut pula aku di situ ya. Si Pon ni pun menjawab, apa? Biar betul. Okeylah, dalam hati berkata, betul ke kakak cakap? So si kakak ni pun jawablah, janji jangan bagi tahu mak dan bapa. Something. So si Pon ni pun mengiyakannya. Rumah kami tidak ada bekalan elektrik. Tahulah kan zaman dulu-dulu memang tiada. Hanya gunakan lampu colok dan bulan. Kalau tak ada bulan, mungkin batang hidung kamu pun saya tidak nampak guys. Kakak kejutkan saya pada pukul 2 pagi. Kami gunakan lampu colok untuk ke dapur dan menuju ke belakang dapur untuk ambil ubat gigi, gayung, dan berus gigi. Selepas keluar dari dapur dan menuju ke tandas mandi, mesti melalui rumah Buk Lek Tuminah, rumah jiran berbangsa Cina, Kecong, dan Nenek Suminter, dan baru Cik Fatimah Hashim. Saya di sebelah kiri dan kakak di sebelah kanan. Sesengaja tengok di dapur Cik Fatimah Hashim, ada seorang wanita yang berpakaian baju kebaya putih terselindung di sebalik pintu. Rupa parasnya tidak nampak, hanya samar-samar. Tandas mandi yang ada ketika itu di luarnya ada paip, dan di dalam pun ada juga. Kami pun ambil air dan mencangkung di luar. Saya di depan dan kakak di belakang. Sambil berus gigi, saya ni memegang gayung dengan sebelah tangan. Tuk-tuk, ada seketul batu masuk ke dalam gayung saya. Terkejut saya dibuatnya. Kakak pun cakaplah, Pon, kau bawa batu tu dan ambil air baru? So, saya pun jawablah, Kak, nampak apa tadi? Terus kakak jawab, ya, sama macam aku terkena juga, cepat sikit. So, si Pon ni pun mengiyakannya dan sambil berlalu ke tandas mandi, kami lalu lagi di belakang dapur Cik Fatimah. Perempuan tu masih ada lagi, namun tidak bergerak.
Dengan pantas kami berlari pulang ke rumah. Mujur tidak ada yang mengikori kami pulang. Maaf sekiranya kisah ini kurang seram, namun bagi seorang kanak-kanak berumur 10 dan 8 tahun, ia amat menyeramkan. Dan bagi saya, terima kasih karena ketagihan kisah seram. Okay? So, oleh kerana cerita seram kita yang sekarang ni pendek, saya akan bagi bonus cerita seram lagi satu. Okay guys? Untuk kisah kedua ini adalah ada yang naik lift dengan saya. Kisah kedua ini pun agak pendek, tapi ya untuk menambah-nambahkan cerita kita pada hari ini. Dan ceritanya seperti ini. Boleh je panggil saya Nap. Jangan pakai nama penuh yang ada dalam email address. Anyways, saya nak kongsikan experience seram. Walaupun ringkas tapi memang seram sangat. This happened in Tampines, Singapore. Oi, patutlah dia campurkan cerita dia ni dengan bahasa English. Enggak bisa bahasa English. Siapa yang tak faham bahasa Inggeris je, kamu guna translate je lah. So, saya tak pasti nak terangkan kat sini ni. I work in the food and beverage industry. Bekerja di dalam bidang makanan lah, industri makanan, okay? And kadang-kadang saya dapatlah shift malam. Ada satu kali tu, saya habis kerja pukul 12.30 pagi. Wow, lama kali. Kenapa ndak subuh jangan? Aku tak pasti aku dapat pulang ke tak. Kalau 12.30 baru pulang. Sampai rumah around 1 AM gitu. Tengah jalan nak masuk bawah bilik ke arah lift lobby, tiba-tiba lift pun datang. Tapi yang peliknya, lift datang without me pressing any button. Maksudnya, tanpa dia menekan apa-apa butang, tiba-tiba lift tu datang. So, lift kat bilik saya memang kena tekan butang for it to come down and go up. So, kalau mau dia datang, mesti kau kena tekan lah tu butang lift. Kalau tak, bedah tu sebenarnya tak datang. Dan waktu tu saya sendirian. Kebetulan tak ada kereta pun lalu, tak ada orang pun lalu. And dia betul-betul satu orang di situ, okay? So, bila lift dah turun dengan sendirinya, bulu roma saya meremang siot. Sangat meremang. Siapa yang tak meremang? Tiba-tiba engkau tak datang, kau tak tekan-tekan, tiba-tiba dia naik. Something ini. Rasa tak sedap hati, tapi entah kenapa saya pergi naik lift walaupun my instinct was telling me not to. Jadi perasaannya sebenarnya tidak menyuruh dia untuk naik, tapi dia naik. Bila dah dalam lift, I lean against the wall sebab tak nampak reflection belakang saya. Jadi dia menyandar ke dindingnya, guys. Dapat rasa macam saya bukan seorang dalam lift. Betul-betul rasa tak sedap hati. Nasib saya tinggal tingkat 2. So bila dah sampai my floor, saya terus jalan laju towards my house. I keep looking back sebab rasa macam ada orang ikut. Padahal tak ada orang pun. Saya pun bacalah ayatul kursi and ayat al-fatihah sebelum masuk rumah. Dah masuk rumah, saya beri salam sekuat-kuat hati dan lock pintu dengan pantas. The next day, saya ceritalah apa yang jadi to my parents. Then my mom told me that kebetulan my dad mimpi ada cik pon nak kacau keluarga saya. Tapi alhamdulillah bapa saya dapat halau dia. Mungkin malam tu adalah dia ikut saya balik. Itu sajalah cerita saya. Maaf kalau tak panjang atau seram mana, but if you were in my shoes, confirm kau rasa takut sangat. So that's the story for today, guys. Tapi bilang orang kan,
Kalau bila kau encounter benda-benda yang macam ni, orang Islam lah selalu cakap, jangan terus pulang. Kau singgah dulu mana-mana, maybe at cafe, right? Lepas tu baru kau akan pulang. Sebab benda tu akan ikut. Orang cakap lah, saya tak pasti benda tu betul ataupun tidak. Tapi kalau kamu rasa itu betul, kamu boleh komen di bawah. Sebab kita pun mau tahu cara-cara untuk mengelakkan benda tu, untuk mengacau ahli keluarga kita kan. So that's it for today's story. So guys, itu saja cerita kita pada hari ini. And till the next story, jangan lupa untuk subscribe dan like channel ini. Thank you sangat-sangat. And jangan lupa untuk on notifikasi belnya, karena nanti kamu boleh dapat tahu kalau saya upload video, okay? And kalau kamu ada cerita seram, kamu kirimkan ke email yang ini, nanti saya bawakan di video yang akan datang. And see ya guys. Be careful.